Uf, puede parecer incómodo llevar todo el día puesta la mascarilla o tener que estar lavándonos las manos constantemente. Pero eso no es nada comparado con proteger a nuestra familia de este peligroso virus, especialmente de las personas vulnerables con las que vivimos. É mellor non correr ningún tipo de risco. Se podes, evita as saídas á rúa ao indispensable, abastecer as alaceas e ou recoller medicamentos. José, que tal estás? Non fales con ninguén en espacios pechados. Venga de una vez, venzamos entre todos el virus. No tenga miedo a esta vacuna, este pinchazo le puede salvar la vida. Xa era hora.